Ub, pom kev qam ntug lawm kwv tij Hmoob. Yuav li cas peb Hmoob thiaj li yuav zoo, lub neej thiaj yuav nyob tau yam kaj siab lug, tau yam kaj sab lug na kwv tij Hmoob. Ua neej nyob yuav tsum txawj sib hlub na. Yus yuav tsum tau hlub yus tus quas puj hab, yus quas puj los yuav tsum tau hlub yus tus txiv hab. Peb Hmoob thiaj li txawj sib hlub na kwv tij Hmoob. Yog peb tsis txawj hlub peb tus quas puj, peb tsis txawj hlub peb tus quas yawg ces peb yeej tsis txawj sib hlub li na. Peb mus hlub tus tod tiam sis twb peb tus quas puj los yog peb tus quas yawg peb tsis hlub. Qhov no yog ib qho txhaum luj tshaj plaws li. Peb ua neej nyob yuav tig rov qab los thim xav thiab yuav lug khu yus lub neej kom zoo tshaj qub lawm na. Yog lub neej cas pes lub neej tsis zoo lawm, kav liam thiab, tab sis mas yog tau tus tshiab lawm yuav tsum tau hloov pauv yus tus kheej. Tus quas puj los yog tus quas yawg los ib yam nkaus li nawb. Yuav tsum tau hloov pauv yus lub neej thiab hloov pauv yus tus kheej yam uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv yus lub neej. Yus txuj kev ntshaw thiab yus txuj kev xav, yuav tsum xav sib ntsag ntsoov, yus lub neej thiaj caum cuag luag nawb. Muaj vaj muaj tsev zoo los yuav tsum sib hlub, ib tug txhob quas ib tug, ib tug txhob cais ib tug. Peb lub neej Hmoob yus thiaj li hlub tau yus tus kheej, los yog yus thiaj hlub tau yus tus quas yawg, hlub tau yus tus quas puj, hlub tau yus nam yus txiv, hlub tau neej tau tsav. Qhov no peb Hmoob lub neej thiaj yuav nyob tau kaj sab thiab thiaj yuav nplua nuj los yog txoj kev zoo ntawm yus tus kheej thiaj yuav caum cuag yus. Yog yus tsis txawj hlub ib leej twg, yus tus quas puj los yog yus nam yus txiv, los yog yus neej yus tsav, yus twb tsis txawj sib hlub lawm ces qhov no yog ib qho nyuaj tshaj plaws na. Yus tsev neeg yus ho tsis hlub, yus ho mus hlub tus sab nraud, qhov no yog ib qho txhaum na kwv tij. Yog yus tsis hlub niam pog txiv yawg, yus ho mus hlub niam tais yawm txiv, qhov no txhaum hab na. Mas peb yuav tsum tau hlub yus nam yus txiv, yus pog yus yawg, yus yawm, yus nam pog yus txiv yawg los yuav tsum tau hlub, yus nam yus txiv tom ub los yuav tsum tau hlub ib yam. Qhov no thiaj li yus lub neej thiaj li caum cuag yus na, tej tub me nyuam lawv thiaj li xyum yus tus cwj pwm zoo na. Yog yus ntxub yus nam yus pog txiv yawg, yog mus hlub yus nam yus txiv tom ub no ces tej tub me nyuam los ib yam nkaus hab nrog. Luag tas nam phem ces tej tub me nyuam phem, nam zoo ces tej tub me nyuam nam, tej tub me nyuam zoo no na. Neeg nyob tsis yog lwm xyum ntawm yus tus txiv os, xyum ntawm yus ntag no tej me nyuam no na. Tus quas puj zoo ces tej me nyuam zoo na, tus quas puj tsis zoo ces cov me nyuam no yeej liam tag li na. Vim yog tus quas puj cob ne, txhua yam thiaj puas tag ne kwv tij. Mas peb yuav ua ntsoov, yus xob cob yus tej tub me nyuam, xyum ua qhov zoo thiab xyum ua coj qhov zoo rau lawv, lawv thiaj li coj zoo ib yam yus. Yog yus coj qhov phem ces tej tub me nyuam no coj qhov phem ib yam yus ntag. Yus ua li cas rau yus tus txiv ces tej me nyuam yuav ua li cas rau yus leej txiv thiab ntag. Tsis yog lam hais los coob li coob tus lawm na, tsis tsawg tus lawm na. Quas puj phem ces tej tub me nyuam yeej phem na. Quas puj zoo ces cov me nyuam zoo xwb, tsis hais leej twg li na. Mas peb yuav tsum tau paub txuj kev no ua zoo rau yus tus quas yawg, ua zoo rau yus nam yus pog txiv yawg na. Txhob lam tau lam ua dau dig na, lam tau lam ua tsis txawj xav ces lam tau lam ua, qhov no yog qhov txhaum na. Xav tag mas ua, tsim nyog ua mas ua, tsis tsim nyog ua txhob ua, tsis tsim nyog hais txhob hais. Peb lub neej thiaj li caum cuag luag na. Lam tau lam hais xyov yog txhum los tsis txhum li los tsis paub luag tu sab li. Lam tau lam hais thaum luag tu sab ces yus paub tas lawv tu sab yus ho tsis hais kom lawv zoo sab, yus cia li lam meem thiab, qhov no yog qhov tsis zoo nkauj na. Cov kwv tij na, cov quas puj ib yam, cov quas yawg los ib yam na. Xav tag mas ua, xav tag mas hais, peb lub neej thiaj li caum cuag luag na. Cov quas puj los txhob tsis tsheb thiab txhob phem phem hab, yus tsum coj zoo hab, tej me nyuam thiaj li coj zoo hab. Yus ua nam, yus tsis txawj qhuab ntuas tej me nyuam ces yeej nyuaj kawg nkaus li na. Yus ua tus ua nam cob ne, peb tib neeg mas peb yeej hlub peb nam ne, vim yog peb nam hais cas peb yuav li hov ne, vim yog peb txiv mas peb tsis tshua yuav lus, peb yeej mloog nam lus xwb no na. Nam cob phem ces peb ua phem thiab, nam hais zoo ces peb ua zoo hab no na. Tuab qhov no nkaus xwb na, cov quas puj no na. Hloov pauv yus tus kheej, hloov pauv yus lub neej, tsim kho yus lub neej, yus lub neej thiaj caum cuag luag na, kwv tij na. Tsis lam tau lam hais lam nyob lam hais na. Vim yog muaj qee yam tej no txhawj txheeb txog peb lub neej Hmoob, xav kom peb lub neej Hmoob zoo ib yam li luag tej, peb thiaj li tsis poob lub kua muag. Peb ua ib tug qauv zoo rau tej tub me nyuam xyum ua qhov zoo, peb lub neej tom ntej, peb lub neej yav laus tom ntej thiaj li yuav tau zoo na. Yog peb xyum ua qhov phem tsis zoo ces lwm hnub peb lub neej yav laus ces yuav nyuaj siab ntag na, kwv tij ne, yuav nyuaj sab ntag. Mas mej yuav tsum xyum ua qhov zoo, coj qhov zoo, lwm hnub nej laus, peb laus, peb thiaj li yuav tau zoo na, kwv tij na. Xyum hlub yus nam yus txiv, xyum hlub yus kwv tij, tej muam nkauj nus, tej muam yawm yij, yij laug, peb yuav tsum tau sib hlub, hlub yus nam yus txiv, hlub yus tus quas puj los yog hlub yus tus quas yawg. Qhov no peb thiaj li txawj sib hlub na. Txawj hlub tus sab nraud xwb, sis mas yus tsev neeg yus tsis txawj hlub, tsis zoo dab tsi thiab kwv tij. Zoo tshaj plaws koj hlub koj tus quas yawg los yog koj hlub koj tus quas puj, koj hlub nam hab hlub txiv, hlub txhua leej txhua tus, paub tas mej lub neej yuav tsum zoo xwb li na. Tsis yog lam hais, zoo xwb li. Yog mej txawj sib hlub li no lawm ces tej me nyuam tom ntej no mus nej lub neej yuav tsis txom nyem, yuav nyob tau yam kaj sab lug, nyob tso hauv mej lub neej na. Es thov kom sawv daws thim xav thiab seb puas yog li kuv hais thiab kwv tij. Peb ua neeg nyob xav kom zoo xwb, tsis xav kom phem li na. Xyum ua qhov zoo, txhob xyum ua qhov phem na kwv tij. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab cua no yuav tsum tau thim xav, cov tau ua li cas lawm los tau thim xav hab tsim kho yus lub neej nawb mog.